Salmo 26, Deklarashon di inosensia. Un salmo di David. Vindiká mi, o señor, pasobra mi a kana den mi integridat, i mi a konfia den señor sin titubiá. Skrudiñá mi, o señor, i pone mi na prueba, saminá mi mente i mi kurason. Pasobra bo miserikòrdia ta dilanti di mi wowo, i mi a kana den bo bèrdat. Mi no ta sinta huntu ku hòmbernan gañadó, tampoko lo mi no anda ku hipokritnan. Mi ta odia e asamblea di hasidónan di maldat, i lo mi no sinta huntu ku e malbadonan. Lo mi laba mi man di inosensia, i lo mi atendé bo altar, o señor, pa mi proklamá ku bos di gradisimentu i deklará tur bo maravianan. O señor, mi ta stima e kas kaminda bo ta biba, i e lugá kaminda bo gloria ta keda. No tuma mi alma huntu ku pekadónan, ni mi bida huntu ku hòmbernan ku ta drama sanger, den kende nan man tin plan di maldat i nan man drechi ta yen di plaka pasá bou di mesa. Ma pa loke ta mi, lo mi kana den mi intrigidat. Redemí mi, i tene miserikòrdia di mi. Mi pia ta para riba un lugá lizu. Den e kongregashonnan lo mi bendishoná señor.